Assalamualaikum. Ntele Adama Jaju Sangajoor ñëw mu takafo ntelem president oti nata jiraf mitino la fenko kamera fenko programme ni nata wala ni na komti dole nata baba boja ni wala fanan nata kana mabe ñim programme la ntolla na kafo na silo jang wolem nata ñinindirol la biyo wokuwolen tolu fenan jang bare na kafo ñi nga gadi ndinne commencé ka doku bare wo gadi no ñi mo taworolo wolle be gadi no kono ba dandimbe duna o pour ka gadi no ñi ñini nsitale mo dantan nkachata kuwol kono kacha kola mbe kambenta nata wuli kata alikalo kan ka dani chenola anata na cheno ni ndi molla kanyin cheno di molla o kola nata nyo sas kayiro nyinte musu wo musu yiri fula commencé ta wala ni yiri fulo nyin nata koteke nata nyo sas koteke me ngomen tallulu pour ka gadino la fenko yiri singol nim fenso bare baba boja wolle nata lo nye o kuola pour ka gadino nyi sansan bare nyin gadino yurwa nata sotole gadino nyi man na molman na kunje molla kumbalia andu nyinga molla kumbalia nyi wala ya tinna wulta koteke ndata man sakundaka kadanirke projeto mi yalo ka fo minna galdep tata wolle kam yem makoy kabrin tata nga foye ko nye yo ndat jikindilad bale almuru ni ala yake harje nata alfana betar lawo harje kono ala nata makoy ndunta wo harje ni kono kabrin ndunta wo harje kono hani wo mamfasi ndara alikalo ya koteke nkaye ko ha nyingadi ndi wo mankunde bare natale ndara projeto to ngadaniro nyinke bare kango di molale ko ni ala harje ni nga soto iba dila molale o harje le dunta nan sate ko sallaftale hansan ye mol mako e cheno la koteke anata cheno chika wala nyama adin tolla galde ko nata yaje e kontanta e nata ni cheno ta ya do ko mole wodu hectare lulu ya wala di molla cheno ni hectare lulu ya wala do ko mole nata dan nimbe dunna o gadi no kono ka commencé o gadi no commencé ta 2012 anata bang 2013 nata dunga kono ba dan nimbe dunna o gadi no kono punni do ko wala nata le nga komtiyol le tombo president o komtiyol ani fengo nga president wal folo tombo wo fanan sitale mo danta nga ko nyin kacha nga president londi nga fengo safela londi ani ko di mabola ani kiskisirla nata nga be londi kabri nga wo londi ko ye hansan nin ko be nyimbe kela nin kafo mallu asoto akafo nyimbe kata aka fale oto hansan fengo fembe kela kafu di ngoti nga kulondi wala ko wala nata nga ke me ngome cheme nga chemole ke ngoku mi yalo ilafta katara gadi no kono nata nyo sas wala baran tol tata fo mo cheme ntol lebe gadi no kono ni register minu ye gadi no ni register atata fo mo cheme bare mo minu bebe min nyanta dunna amanke mo chemete itata fo mo cheme nin tallulu bare minu ye register o ke o mo chemelti ntol lebe wo gadi no kono mbota woto nga do ko nyin commencé o kola nga bambel nyin ne tala kabi nga bambe nyin tala hanu komtiyol sita e kachata ko ni nga gadi no nyinu ye projeto di molla le foka ye gadi no di molla le foka paret sanni gadi no nyin tinyata mba do kula nyaadi le
nga fere landi dandin be fintila kafudingol kam ntolle folo nga fere landi komtiyol nga fere landi nata finti komtiyol fengo kafo kam mbe nata den kanna kabrin den ta kanna anata continue wol nyama nga bedo nyin tala kola nata fenke dole landi je ko teke ngoy ko hansa bedo bed ni nga wutu fo nga fel landi nyim fengo nyim be min landi la wole batina sama ninna gadi no nyin tinyata so kodo nyin ta nga gadi no nyin dada abeti yata bake nga nyomoyle na kafo nkambentale kambengo nyin kola nga nyomoyle fengo fembe kela nga nyomoyle andu fengo fem fana mba kela nga komtiyol millondi nga wolle wulindi yo dun kordato ya fo moy nyullun kare laftale nga mitino soto mbe min kacala nga na kacaji ntolla nyin kafo ay gadino nyin ay makoy bake fangole ntolla nyin gadino katu nga nafa soto jele nkanna dinno la karamugo jojele nkanna domoro soto je nkanna siti fengol soto je ku jamal fangol be soto ta wo do ko konale nga wala soto wo gadino kon gadino ntolla nyin gadino atinyatale katu kabre atinyata nata nyo sasle ko teke nga yirol te ko teke damin tinyata nka suki bare na gadino wartale a warta bakele 5 hectares nsembo man na wono na sansango bi nimbe tinyata beyangol ka dunje beyango dun kola fana na tankoni ye fengo nyim banku tanko leke molie o fana faratale kabire nyim banku tanko ko molie o faratale ani rosobo wal fenkol kata dami jiol wol bele tinyata ni jiyo bi fata bele kabon dandal lu bidal be jibon to nyi commencer a bele kabon jiyo bele kabon sangadi no fam be damen san be damen to ay mako lore nyinin ka bake fam wolen tol samanan bi kana mabe nyim programme wala fonse ngamin nyinin ala sem mako yala nyin kodo min nyini na gadi noto nyin kodo min nyini puru asem mako na sansangol la anin na tanko ni rosobuan ni bungo fango masot mbe na maboro kela dame katundo bi de ni la fir fengo wutu fengete ko jabote ni ya wutu ni ya sambe la bonkon aka tolle katum amang fonyobe kadungala jama katinyale anu ndobi je ni jabo ni siata bake firobe ka keno awatola fen jama katinyan tol bulle sanning ninga nyin kodo soto nsenyim fengol be dadano o konole bare o kola nata giraffe fanan dani ninga asote ibulu mbe ibe wili sele kela mfanan na maboroto malonde katu malon watna bina jan ko nyin ko bina wala manna bu ko nyin cek nyinatale bare sam fanan na miraroto asekeno na miraroto mimbe mbulu wili temo anin tallulo ko be laari mbulle bare nyimmin totota nin seta nin na mol fanan be ferol landilale nga kacha ngalo ba ko la nyame dandin nyin ko do be fintilana mfanan nga mbulo laaje gadino ni tano na batada wala tinna lafta kana man sakundaka nga kole akol min soto na gadino to wolem ninga nyin ko do nyin soto mbe na sansango dadala anin na rosobual ni tanko ni wole ya tinna fanan nata kamabe nyin dirola anin ninga soto fana na gadino denden wala puru ni jambandoli kamin kumundi ani yirol ninga wol fanan soto wol fanan be mako ila bakele katun gadino kabringal depi adna abe betiare ngamuna fanje fe jamal la de na dino la karambunjol na domorol na sitifengol wol beba wala kon lafta man sakunda ni projetol ye mako fengola kodo pour kana sansangol nyin dada anin na tankol ni rosobual ni bungo nyi fango benna bagasol landila dame ninga wuturo nyinge wala katiro nyi ba kela dame